Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, hnub no kuv tuaj ntawm no kuv kuj tuaj nug yawm txiv no, nag hmo nws kuj mus kho dej ces kuj muaj ib qho xwm txheej txawv txawv no na yom. Ces kuv kuj nug yawm txiv ib los no rau nej yawm txiv yuav qhia rau nej paub. Txiv, ua li nag hmo koj mus kho dej ne, koj ho pom ib qho xwm txheej txawv txawv yog li cas? Los hnav dej tuaj tas kuv mus nrhiav pom muaj dej txhawv, nrhiav pom dej tuam los na kuv mus yos kuv mus pom ib qho dej ho tawm ib qho dej me ntsis txawv txawv, ces mus xyuas yog sib laus kuv yuav tuam coj los tso rau nyab laj haus na. Li ntawd yog. Yog li ces lub sij hawm no tej zaum koj kuj xyeej siab koj yuav coj wb kev ka. Kuv ces yog kuv ua dej thiab kuv yeej nrhiav dej thiaj pom thiab yog. Li ntawd zoo siab yog, li kuj zoo siab yog cov niam txiv yog, tus yawm txiv no nws hais qhia tias nws mus kho dej ces nag hmo nws mus kho dej ces nws kuj pom ib qho xwm txheej txawv txawv nyob pem lub kwj ha no na, tab wb kuj tsis tau pom tias nyob thaj tsam twg, tab sis tus yawm txiv no yuav coj wb kev peb npaj siab mus no na yom. Cov niam txiv yog ib tsoom phooj ywg na. Li ntawd zoo siab. Nyob zoo na yom, lub sij hawm no peb npaj siab mus na, kuv nqa rab hlau no mus tseem mus xauj ntag na. Peb mus na. Yog ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws yog, lub sij hawm no kuv tus yawm txiv no yuav coj peb mus xauj qhov xwm txheej txawv txawv pem lub kwj ha no no na yom. Npaj siab no peb tau kwj ha mus na. Zoo siab yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob yom, lub sij hawm no uas tus yawm txiv no yuav coj wb tau lub kwj ha no pem no, yuav coj wb tau lub kwj ha no pem, peb yuav mus xauj pem qhov xwm txheej txawv txawv pem no no na yom. Tam sim no na. Tus yawm txiv no coj wb tuaj txog qhov no mas yog nws coj wb mus xauj pem no thiab seb yog muaj qhov xwm txheej txawv li cas no na yog ib tsoom phooj ywg na. Nej ho nrog wb soj ntsuam na, lub sij hawm no kuv mus qhia rau nej tias seb yog muaj qhov xwm txheej li cas na yom. Tus yawm txiv hais tias nyob rau hauv tau kaub no no yom, peb yuav mus saib na, seb yog muaj qhov xwm txheej li cas na yom. Ua yog loj kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no wb twb tuaj txog ntawm nim no lub qhov no na, ces uas nws lub qhov tob tob li na tsoom phooj ywg na. Nim no tus yawm txiv no nag hmo nws tuaj mus kho dej ces nws pom no na yom, nws pom dej ntws ntws nrad no na yom, ces yawm txiv thiaj li taug qhov dej no tuaj seb yog dej paim qhov twg no na yom. Ces yawm txiv tuaj txog ntawm no ces yawm txiv saib na lub qhov no lub qhov loj yom, lub qhov tob tob, qhov xwm txheej no nyuam qhuav tawm tshiab tshiab no na yom. Nyuam qhuav tawm tshiab tshiab tau ib ob hnub dhau nim no ntawd los xwb no na. Nyuam qhuav tshwm kiag los lub sij hawm ntawd tab sis tus yawm txiv kuj tsis paub mas tuaj mas nim no kho dej mas nyuam qhuav pom dej ntws ntws nrad mas tus yawm txiv thiaj li taug qab tuaj no na yom, taug qab qhov taug qhov dej ntws xwb no na yom. Taug qhov dej ntws tuaj txog no mas nws cia ua lub qhov loj mas ntawm no mas lub thaj tsam no mas lub qhov no mas luaj nkaus cov phawv loj loj na yom, cov niam txiv na. Luaj nkaus cov phawv loj loj mas dej dub nciab puag hauv ub xwb na. Dej dub nciab puag hauv ub mas dej txhawv ntshab ntshab puag hauv tuaj lawm. Mas qhov xwm txheej no peb kuj tsis tau paub hais tias yog li cas thiab kuj hais rau nej cov niam txiv tias nyob ntawm uas lub kwj ha uas tus dej pog hoom no na, tus dej pog hoom lub zos Txiv Qaub no na, lub zos Txiv Qaub nyob ze ntawm Kab Hauj no na yom. Nej cov niam txiv nej ho leej twg ho nyiam saib no mas ho tuaj na, tuaj saib los nyob pem nim no thaj tsam pem lawv cov qub teb pem no no. Pem cov qub teb qhov av pob tshiab tshiab uas saum roob lawv xub xub av ntws los kiag saum plaws ntawd pem toj thiab no na yom. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws yom, lub sij hawm no yawm txiv kuj coj wb tuaj txog no na yom. Kuv yawm txiv ces tseem nyob nram no ne, nyob qhov no ne. Kuv yawm txiv nyob qhov no, tus yawm txiv no coj kuv tuaj na. Coj kuv tuaj txog qhov no ces qhov xwm txheej no ces yog tus yawm txiv no pom, ces yawm txiv no coj kuv tuaj taw hais tias nws pom ib lub qhov uas loj loj, luaj nkaus cov phawv loj loj, mas dej txhawv dub nciab puag hauv ub tuaj lawm, mas dej txhawv loj loj li os, tsis yog tias txhawv me me xwb na. Ces yawm txiv coj wb tuaj na, coj wb tuaj saib lub qhov no seb yog niag qhov xwm txheej no yog li cas, nyuam qhuav tawm tshiab tshiab tam sim no na yom. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws yom, muaj li cas no ib tsam kuv mam ho qhia rau nej thiab na yom, tej qho na yom. Nej ntsia ntawm no na, Nej ntsia uas tus dej no nws txhawv hauv tuaj nws ntws loj loj, nws tsis yog yooj yim os. Nej ntsia ntawm kuv tej ko taw no na, ntsia kuv tej ko taw no nws ntws loj loj heev na. Nws ntws npaum li no, nws ntws loj loj heev, nws txhawv lub qhov loj loj hauv tuaj na. Ces qhov xwm txheej no nyuam qhuav tshwm tshiab tshiab tam sim no na ib tsoom phooj ywg na, thiab cov niam cov txiv na yom. Mas nws yeej tob heev os, yeej tob heev puag hauv ub tuaj na. Dub nciab puag hauv ub tuaj lawm tsoom phooj ywg na. Peb kuj tsis kav mus ze ntawm ntug thiab, kuj nyob qhov deb deb nram no xwb na, ib tsoom phooj ywg na. No mas yog hnub 26 hli ntiaj teb mas kuv tus dej, dej tshoob tawm tas tu tas kuv thiaj tuaj yos, twb pom muaj dej ntshiab, kuv yos thiaj pom tawm dej ntshiab ntawd kuv thiaj taug tuaj. Xav tias yog li dej pem tus kuj yog loj heev kuv thiaj taug tuaj yos txhawv qhov twg mas kuv tuaj taug kuv thiaj tuaj pom. Kuv thiaj tuaj tham rau txhua niam kuv niam ntxhais thiaj tuaj tham ib cov me nyuam thiaj hnov ces tuaj pab kuv xauj thiab. Tej tsam yog kuv dag xwb, muaj tiag tiag yog. Yeej muaj tiag tiag os txiv. Koj ua niam ua txiv koj yeej tsis dag peb na. Koj yeej xav hais tias nws muaj ib qho xwm txheej tshiab tiag no ces koj kuj hais rau peb cov me nyuam, peb kuj npaj siab tuaj nrog koj txiv xauj thiab. Qhov no ces yawm txiv kuj hais no rau kuv thiab yom, ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws yom, yawm txiv hais tias hnub 26 lub 8 hli 2020 yawm txiv tuaj kho dej ces pom ib tug dej ntws tshiab pem no los mas yawm txiv tuaj yos dej kho dej mus rau tom yawm txiv lawv lub zos thiab uas lawv rau lawv cov nyab laj lawv tau haus no na yom. Mas yawm txiv tuaj txog mas yawm txiv thiaj li nrhiav nrhiav mas pom ib qho dej ntws ntws los thiab. Mas yawm txiv thiaj taug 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 tuaj nkag kiag rau hauv tus khaub loj loj no na yom, no ces kuj pom ib lub qhov dej luaj nkaus lub phawv mas nws txhawv hauv tuaj xwb dub nciab puag ub no na. Dub nciab rau puag hauv ub, qhov no yog kiag qhov no ntawd cov niam txiv, nej ntsia na, nej ntsia kuv txhais tes taw tab kuv tsis kav mus pem na, mas kuv nyob nram no kuv taw tes no xwb tej zaum nej pom me me xwb, txhob xav cas thiab. Kuj tsis paub thiab os, vim yog dub dub puag ub tuaj xwb na ib tsoom phooj ywg Hmoob na. Tam sim no kuv taw taw tes no xwb ces nws tob tob puag hauv os, peb tuaj suav ntsia yeej dub nciab puag ub xwb, peb tsis paub hais tias yog zoo li cas. Mas tej av no nws kuj ua pob los tej cag ntoo no mas nws tawm puag hauv tuaj, peb kuj tsis kav kov tsis kav ua cas no na, peb tsuas nyob saum ntsia xwb na yom ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na yom. Lub sij hawm no ces kuv kuj qhia li no rau nej ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws paub thiab. Wb kuj tham li ntawd mas yawm txiv kuj tias yawm txiv yuav kho me ntsis dej thiab yawm txiv tsis xyeej thiab no ces npaj siab yuav rov qab los mus tsev na yom. Qhov dej ntws mas ntws los qhov no na. Dej ntws los qhov no na. Phwj yawg pem los xwb os tsoom niam tsoom txiv os tsoom phooj ywg os. Lub pas dej loj loj no nws zoo nkaus cov phawv loj loj na. Nyob lub kwj ha hav dej Pom Hoom no na. Ho lub zos Txiv Qaub no, tus dej ntws los nram lub zos Txiv Qaub, lub zos Txiv Qaub nyob ze ntawm Kab Hauj no na. Nyob kiag ib thaj tsam uas Kab Hauj no na. Mas hnub no yawm txiv kuj tuaj luaj me ntsis uas nram no kom ib yam li cov niam cov txiv lossis cov phooj ywg sawv daws leej twg tuaj no mas ho pom thiab no na. Mas tsam ib ntsis tej me nyuam yaus tej ho tuaj mus mas ho tsis paub ho tuaj mus tsuj yuam kev tau khaub no ces cia plam tes plam taw thiab no na yawm txiv hais na. Mas yawm txiv nqa ib rab hlau tuaj yawm txiv thob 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 os, yawm txiv thob tom no na nej ntsia na. Yawm txiv thob tom no na, yawm txiv tab tom thob thob qhov no na. Yuav thob kom dej ntws los tom no thiab kom sawv daws tuaj sawv daws ho paub no na. Nej ntsia na cov niam txiv thiab ib tsoom phooj ywg, dej ntws loj no na. Kuv yawm txiv nws tuaj thob no dej ntws li no na. Qhov no mas nws qhov xwm txheej no nws qhov tawm tshiab mas peb kuj tsis paub tias yog nws ho muaj qhov xwm txheej dab tsi tawv thiab. Mas tus yawm txiv no coj wb tuaj mas wb tsuas qhov pom no thiab os. Ces kuj hais qhia tau li nej cov ua niam ua txiv ntawd ho leej twg ho xav xauj no los ho tuaj pem lub kwj ha uas lawv hais uas dej uas Pos Hoom no, yog dej Pos Hoom los ntws los rau nram lub zos Txiv Qaub no na, nyob ze ntawm zos Kab Hauj no na yog. Hais rau nej cov niam cov txiv tau paub li ntawd na. Es kuv kuj ntsib nej li no xwb, muaj li cas no los nej tsis paub no nej ho tuaj nug tus yawm txiv no, tus yawm txiv xav qhia nej txoj kev tuaj pem no. Nyob zoo na yog tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg Hmoob yog, tus yawm txiv no nws nyob lub zos Nob Laib na yog, nyob zos Nob Laib tim uas nws no lawv lub tram npias foos nram hav txoj kev tshuam yuav txog lub Npaiv Dav na. Nws tuaj kho tej no mas nws ntshai tsam ib ntsis uas leej twg tuaj ho tuaj yuam kev rau ntawm lub qhov no no na. Mas yawm txiv tuaj thob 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 tej no kom ho pom ib qho tshiab tshiab mas lawv paub tias yog muaj dej ntws pem no los no na, mas kom lawv ho xauj pom li no na. Mas yawm txiv tuaj kho kho qhov no, tuaj kho kho qhov no hnub yawm txiv coj wb tuaj na. Yog, qhov no yog tuam ib qho dej no, cov dej no ntshiab kawg nkaus li. Cov dej no ntshiab tshaj plaws li os. Kuv xav tias tus dej no yog tias yog ib tug dej uas nim no qhov zoo Ho tso cai haus tau me ntsis no thiab yuav ib qho zoo heev na. Tus dej no dej ntshiab kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg, hnub no mam li tuaj pom ib qho xwm txheej tshiab tshiab tawm rau ntawm lub zos Qaub no, lub kwj ha pem lawv hais tias kwj ha dej pos hoom no los lawm. Tus yawm txiv no pom, hnub yawm txiv coj wb tuaj. Dej ntws ntws li no lawm nej, dej ntws loj li no mas. Yog los, tej zaum ib yam li peb dag dag na yog txiv yog tej zaum qhov no tej zaum nws kuj muaj ib qho chaw hais tias lawv kuj cov nim no muab hais lo lus ntxib ntxib na yog, cov uas nws kav teb kav chaw nws kuj pub ib qho dej rau yus ua niam ua txiv haus thiab na. Mas yus tej, yus siab ncaj yus siab dawb no ces yus tuaj los yus kuj muaj ib qho lo lus tuaj thov dawb thov huv tiag tiag, nws kuj yog ib qho zoo tshaj na yog. Tab kuv ntsia luaj li no mas yeej txaus siv thiab lawm, twb tsis hais yog tias haus xwb na, yog ua liaj twb ua tau na. Zoo siab los lub sij hawm no kuv yuav rov qab los mus vaj mus tsev na. Kuv thiab yawm txiv peb yuav los mus na, tab yawm txiv kuj tias tuaj ces kuj tuaj saib me ntsis xwb, yawm txiv kuj npaj siab tias yuav rov qab los mus vaj mus tsev thiab tso, tej hnub yog seej siab yawm txiv mam li rov qab tuaj saib dua thiab no na yog ib tsoom niam tsoom txiv, yog peb yuav npaj siab los mus na. Koj pom dej ntws pem os? Koj pom dej ntws pem koj tej tsoom koj tej tom qab yom? Koj pom dej ntws pem los ces koj tej tau qhov dej no mus rau pem cov koj pem yom? Ces koj tej tau mus txog pem tau khaub pem nyob pem ua. Kuj xav tias hnub no kuj yog ib hnub zoo kawg nkaus thiab, kuv xav tias koj ua txiv mas koj kuj nquag tau dej tuaj mas koj kuj khiav me ntsis dej haus thiab mas koj kuj mus pom ib qho chaw uas kuj xwm txheej tawm tshiab tshiab no yom. Pem peb lub, tsis hais qhov twg, Ziaj peb lub xav Nab Wm no mas muab lub qhov tawm tshiab tshiab no kuj yog ib qho uas xwm txheej tawm tshiab kawg li. Tshiab hlo li. Kuv xav tias qhov no yog tshiab hlo li. Li cas no ces mam ho soj ntsuam thiab, koj txiv los koj leej twg ho nyiam tuaj cug dej tej no koj ho qhia lawv thiab, ho qhia thiab tsam ib ntsis lawv ho mus luaj rau tej qhov ntawd ho tej ho muaj xwm txheej txawv thiab. Mas koj txiv los koj kuj ho pab qhia thiab na. Zoo siab yog lub sij hawm peb rov qab los mus na. Hnub no kuj fim lim koj thiab. Koj kuj coj coj wb ob tug me nyuam wb mus xauj lub qhov dej koj pom no thiab. Mas kuj tuav theem koj lub sij hawm tab mas tsis li cas no los koj ua niam ua txiv los koj zam lub txim pub na. Ua tsaug xwb na. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav xav tias yog koj ua niam ua txiv koj pom tau lub qhov xwm txheej tshiab no ces koj coj wb mus saib ces nws yeej yog ib qho zoo tshaj plaws lawm. Wb mus saib ces yeej yog ua lub qhov saum na yom, nws yeej yog av tsis tawm los los lawm tab mas cov av cia saum dub nciab rau hauv xwb ces lub qhov dej tawm dub nciab tuaj xwb ces hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab ua li kuv hais ntawd koj ho mam li ntsuam seb hais tias zoo tauv dej haus no los tauv ho tsis zoo tauv no los kuv tsis paub hais na yom. Ntuj qhuav tau qhuav ces kuj tas li hais tias ntuj qhuav los nws thawv tau cug tau haus ces kuv yuav siv qhov no coj los ua kuv lub neej thiab ntag. Zoo siab. Hais tias pheej muaj dej los tias ntuj pub yus thiab. Zoo siab. Nyob tus me nyuam nej tuaj hnov lus xaiv nej tuaj xyuas los kuv coj nej xyuas pom muaj tiag tiag cia muaj tiag tiag li. Cas los coj mus tham los kuv tham ncaj tham ncees na. Yog ua li, zoo siab. Raws li tiag tiag xwb. Raws li tiag tiag xwb mas. Tham tshaj ces kuv kuj tsis nyam li. Li mas zoo siab, qhov no wb ua yeej tsis ua tshaj na, wb ua kom nws muaj qhov tseeb xwb. Tsis yog tias yuav coj los ua tshaj ua rau niam txiv laj mej xeem tej muab tham nws dhau cai kuj tsis yog thiab. Wb hais qhov twg los wb kuj hais qhov lub nrab kom peb ua kwv tij nyob xwb. Yeej muaj tiag tiag li koj ua txiv hais na. Muab hais tshaj los kuv tsis yog, hais tsis muaj los kuv yog dag. Muaj cas tiag tiag ntawd. Yog, yeej qhov no yeej tiag tiag li, koj txiv koj yog ib tug neeg laus lawm koj yeej coj wb mus xauj yeej yog qhov tiag tiag qhov tseeb yeej muaj tiag tiag na yog. Tham tau tias, tias kuv tus pom kuv tham nej tej cov me tij hnov. Li mas xyuas tiag tiag yog muaj tiag muaj tseeb muaj cuav tiag tiag, muaj tseeb tiag tiag yog. Muaj tseeb tiag tiag, hnub no mus saib yeej muaj tseeb li txiv lawm. Li zoo siab txiv, fim lim koj xwb na mog. Lub sij hawm no peb yuav los mus ces tus yawm txiv no nws kuj rov qab los tom zos ces wb kuj yuav los rov qab tom wb zos na yom, ces sib ntsib li na, tham li ntawd na.